Дада хьакъаьсташ вара шен Ӏилманца а, гӀиллакхца а, дуьне дитина хиларца а, эсанца а, кхетамца а. Цуьнан дерриге а дахарехь къеггина гуш кхо хӀума дара цуьнгахь. Хьалхарниг, дуьне Ӏаддитина вара иза. Дуьненан хӀуманца бала хуьлуш вацара иза. Дуьне дезаш а вацара иза, шена а, я шен доьзална а, я шен мутаӀеламашна а. Цо даим алара, бусалба стагца там болуш ду пайда бохьуш долу хӀумий бен ца дар. АллахӀа адамна тӀе ма ца диллина кхечунна далархьама даьхний гулдар. Ткъа уггаре а ирсе верг АллахӀа шена кхачо хиллал ризкъ делларг ву. ХӀара шайхас аьлла хила мега, шен доьзало а, я мутаӀеламаша а ризкъ кердеача а, и сагӀина хьажор доций шена хууна дела. Ткъа вуьшта-м шина тобанций бен хьаха мегар яц боху хьадис девзаш ду-кх вайна. ШозлагӀниг, вон хӀуманах ларлуш вара иза. Шен мажлисехь цхьанне гӀийбат ца дайтара цо. Жимма а шеко йолу хӀуманах гена волуш вара иза. Муьлхха а там боцу хӀума шен мажлисехь ца хилийта сутара вара иза. КхозлагӀниг, эс чӀогӀа йолуш, къахьегар чӀогӀа долуш вара иза. Нахьву, сарф, фикъхӀ, усул-фикъхӀ, сират, тарих, мантикъ. ХӀокху мел долу Ӏилманашкахь дукхах долу жайнаш дагахь хаьара цунна аьлча, совдаьккхина къамел хир дацара иза. وفي المنطق، فكان موسوعة. И цхьана Ӏилманехь къамел дан воьлча, деккъа и цхьа Ӏилма Ӏамош и Ӏийначу санна хеталора. Дала шена чӀогӀа кхетам белла вара иза. И жима волуш цхьаболу хьехархоша олуш хилла цуьнга: «Фарз кифаят хьуна фарз Ӏайн ду хьуна», – олий. ХӀунда аьлча Ӏелим наха олуш ду, дин Ӏамош волу къонах дукха сов тӀех ира кхетам болуш хилча, фарз кифая долу Ӏилманаш цуьнан хьокъехь фарз Ӏайн хуьлу. Цундела Делах кхералахь, умматан хӀара дин ларделахь.